Assistant Executive Engineer Kendra Sing Thaosen Diphu pen Guwahati along sai keklem nangji do-o pu ajok saihem along chiklo ejon pen nini nithom ansi saihem chevangchot alamthe keklang. Sai ave oso chehok meng ave phijureng dokpo asonsi agriculture asaihem sampridang angthek keklangpon. Baithalangso along Hamren Sub Division Agricultural asaihem aphrang ko-an lone alon kedo AEE Kendra Sing Thaosen asaihem kachedode det ajok saihem sampridang anpin. Therepo chiklo niphai throksi arni porphai hini ra chitim apor pherangke bitung atum pen kahumri dam ahut haladak gate ingkirklak anchot kalisi saihem along inut ta theklongle. Aphi along along kahumri dam ahut ansi bangphli achokomar asaihem chevanglo. Chokomar atum pen pherangke pen karju ahut anerlo kesang an kecho damruk pusi chethanpon. AEE asaihem kachedode ong ajok chokomar atum anta saihem asaiphu AEE Kendra Sing Thaosen amen chinine set anpin. Ladak penta chini melo. Bang sarsar palamthe sar ave oso chehok meng ave phijureng dok pu atengsi Baithalangso along agriculture asaihem nangplangdetlo. Pini arni kopi apotsi saihem anghap adonri kangkirkling ma, holiday mate kopine kangkir doma pu karju ahut AEE Kendra Sing Thaosen asaihem kachevangve ong holiday doma ave ma thangnat kachini ave. Chiklo ejon pen nini nithom saihem kachevangchot asaiphu AEE Kendra Sing Thaosen kaike amat Diphu pen Guwahati chedochot abangphu aphan Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang kopi ingsaiji. AEE Kendra Sing Thaosen Diphu along kedo ahokpet CEM pen kepha ameeting alongsi kedunlok ma mate kepathechot ma puta arju meme. AEE Kendra Sing Thaosen amethang a-staff atum aphan kethan ke pini ke Guwahati along meeting kedo pusi kethan. Tangte kedamtang anta lapuson kethan pen loksi achiklo aningkan pedamlo ma puta cheroktok arat atum chethan renti. Sorkar pen kepathik aron karkan rat thekphrong anta Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen alanglitum keja atum langding puma puta chethan ponthu. AEE aman inghor king pen kaike Diphu Guwahati kehonklung asaiphu AEE Kendra Sing Thaosen aphan anghor thoplot puma pusi haladak tebok terai kedo arat atum chethan pon. Lapen AEE aphan Baithalangso Agriculture Officer amen pen kedo havar arat aphan thangnat ale avi puta jongpon. Thaosen বুলি আছে এইটো। নাম চিনি নাপায়? নামটো ভালকে গম নাপাওঁ, চিনি পাওঁ, এই মানুহজন কছাৰী মানুহ হয়। অ, কেলে চিনি নাপায়? মানে ভালকে নামটো নাজানো, কিন্তু কছাৰী মানুহ হয়, লম্বা আপুনি মানুহ। কোনটো ডিপাৰ্টমেণ্টত আছে? মইতো এইটো এগ্ৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টত। হয়। আহে, তেওঁ কাম হ'লে আহে, আকৌ গুচি যায়। বেছিকে প্ৰায়ভাগ ডিফু, গুৱাহাটী এইবিলাকতে থাকে। তাতো কিবা এটা কাম থাকি যায়, আমাৰ অফিচৰ কাম, সেইকাৰণে তাত যাবলগীয়া হৈ যায়। অফিচ আহে, আহিলেও দুদিন এদিন থাকে। বিশেষকৈ ডিফু আৰু গুৱাহাটী। বৰ্তমান ষ্টাফ কেইজন আছে ইয়াতে? আমাৰ ইয়াত staff, SDO sir লগাই, মাষ্টাৰো লগাই, 21 জন আছে। 21 জন। আৰু আজি অহাটো কেইজন? না, মোটামুটি এটালৈকে চব আছিলে। প্ৰায় 18 জনৰ ওপৰত আছিলে। তো ৱৰ্কশ্বপত ষ্টাফ বেছি, আমাৰ ইয়াত ষ্টাফ কম, এই অফিচৰ ষ্টাফটো কম। তে সিহঁতে 1টা বজাত, 1:30 বজাত চব ওলাই গুচি গ'ল। ৰাতিপুৱা SDO sir মেক্সিমামটো ডিফুতে কিবা কাম কৰি থাকে। ডিফুত মানে কি, ডিফুত যি টি মিটিং পাতি থাকে। সেইকাৰণে ডিফুতে গৈ থাকে, ডিফু গুৱাহাটী। এইটো আমাৰ sub division, division হ'ল আমাৰ ডিফু। সেইকাৰণে ডিভিজনতে আমাৰ মেক্সিমাম কাম থাকে। সেইটো কাৰণে আপোনালোকক কি ক'ম, কিছুমান কাম থাকে কাউন্সিলৰ, তো আমিতো সৰু মানুহ, ৱৰ্কশ্বপৰ ষ্টাফ, আমি কেনেকৈ ক'ম? আৰু মেক্সিমাম ডিফু গুৱাহাটীতে ছাৰ মিটিঙত বিজি হৈ থাকে। আহে ইয়াত, ন' ডাউট, থাকেও ইয়াতে। ইয়াত কাম কৰিবলৈ, মানে কাম কম আছে নেকি কৰিবলৈ? একচুৱেলি ইয়াত কাম ইমান নাই, চব ডিভিজনতে হৈ যায়। Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.